Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Zake palibe mlandu mulandu majazanu woja zache Mai Mang'anda nathokoza chifukwa chokhala mayi zimene mwalankhula ndizomveka komanso a Shadow MP chikwangwani chawo chili kuti iwe chikwangwani Phiri Madam Phiri Betha Phiri ndikuthokoza linonse amayi awiri chifukwa chokhala ndi chidwi ndi anthu anu abale ndi alongo muli pano. Ndafuna mudziwe ichi aliyense wa inu samafuna kukhala kapolo. Nonse muli pano simumafuna kukhala kapolo, komanso musalole kukhala kapolo wa munthu wina, wa chipani, wa gulu. Inu ndinu afulu osalola kukhala kapolo. Mulungu anakulengani aliyense kuti akhale ndi thanzi, azisangalala pakhomo pake. Aliyense amene ali ndi moyo chimene amalakalaka kwambiri ndikusangalala. Chimene chimapweteka chonena kuti wokondedwa wako akamakupanga iweyo kukhala ngati kapolo zimawawa. Nkhani ya chakudya si nkhani yokambirana. Kaya iwe ndi Mlomwe, Mchewa, Mtumbuka, Msena, aliyense amafuna kudya. Nkhani ya kudya si yokambirana. Nkhani ya kudya ndi moyo. Nkhani ya kudya si ya chipani, si ya ndale. Kudya ndi moyo. Aliyense amafuna kudya. Sopano funso ndimati akamuzubanda anapanga zonse ndikusiya muchimati. Ameni. Ziko lino limakwera ndalama zakudya zambiri, mafuta ambiri, komano amangoyenera ulimi woka. Chifukwa lero ulimi uliko, migodi iliko, koma dziko likulowa pansi. Chachitika ndi chani? Ndakhala ndikunena atu ineyo kunena kuti ine monga Vice President komanso Minister of State for Public Service Delivery, ine ndili mboma, ndili namba 2 mbomamo. Ndiye ndikamanena kuti abale anga mkatimu sizili bwino, muziwe kunena kuti wajazacha libe mulandu. Muziwe kuti ndikunena zoona. Zulo lomweri a president amalankhula kufuko la Malawi. Munamvera inuyo. Ndina anena kuti mboma mulya zakuba. Ndinanena ineyo mboma muli anthu akuba. Ena hiyayi ukuwakuwa banji. Kodi iwe uli nyumba ndiye ukutawawo nyumba mauta. Nyumba mutu ndaona mulitoka ndio wina alipaja ukunama. Mutu kuenda akusikawe. Ngani ndio nena kuti wina afune o wasafune. Ndikulankhula izi ndili ndi moyo lero. Mboma muli mbava. Ndikulankhula izi kuti anthu asangalale ndikumva kuti muli mbava. A President Zulo anena okha kunena kuti mafuta akuvuta mziko muno chifukwa alipo ena ake akupanga za ukambelembele kunokima. Anena okha kunokima kuli anthu amene akupanga zawo zimene zikulepesa mafuta afike munomo. Ine ndinanena kuti ukakhala driver ukuyendesa galimoto watenga anthu, chimene kuyendesacho ndi basi muli anthu to ndiye wina wache akuchoka pa mpando wake. Mmoja akhale pambuto yache chete akuchokapo akubwera kuti driver ndiye mwamaka pepe kuponda breki kumakotesa. Sabana iwe driver chino yako sungamangoyendesa uzingona ndaula iya yakafonda tu mabreki muno. Asuka kupanga mafuta wa muno. Asuka kulipa
iwe monga driver mwini wache oyendesa basi break simisa injeni ndikumuuza kuti iwe uzupita kwa amako muno ayi chifukwa chani? Chifukwa anthu amene watenga mbasimo number 1 si anthu amene mukwaoneramo munati mutenge aliyense paika ndi mtundu ndopasani chisanzo mayanga tabwerani mama inuyo tabwerani eya mwaona mayiwa ali mubasi muzingotya amayi ndiye tifuna tifunse mayi muli ndi ana akuti ali ndi ana 4 pomwe pano pachikula munthu mungati amene watikuwazunza tikamazunza tikuzunzanso ana angati ndiye pamene ukuyendesa basi ukuyendesa udyo anthu amene waatengawo ngati alimo 9 kapena 20 si 22 ya hayi watenga anthu 20 times 4 times 5 ukapha anthu amene wawa wapha mioyo ya anthu ena chimodzimodzi ndi malina ine kuti mboma muli anthu opanda ulemu apresidenti adandaula woka kunena kuti anthu amenewa akuwasokoneza ndiye azachosa ntchito chisankho chikatha ndiye tikunena kuti munthu akukuluma ndiye pita kuluma kundipweteka ndizakumenya mawa ino ndikuti munthu akummenya mkazi wako pupu mkazi wako mayo yomba ukumenya mkazi wanga ukumpweteka atu unkucha nzakubwezera zikugwira chifukwa yona kuti pamene wakumusiya amene iyi mapeto wake atakumupa mkazi wakoyo mapeto wake atakumupa mkono wako tsopano ineyo chimene ndimalankhula nthawi zonse 2022 ndinanena apresidenti athu ali apa bwana mboma muja topwetekesa mtima bwana anthu ati achose sikanamvedwa 2022 fekereza lero sakanakwera mtengo mafuta sakanavuta mbaba kulana kulalishote kulamuka ine ndine vice president woyamba mziko muno kugwira ntchito bwino ndi president wake kumpasa ulemu osampanga chipongwe achakwera kugomera ngati pali munthu amene wagwira nawo ntchito bwino kuwathandiza mitima yonse sini maganiza kuti ndizayima pano kuti ndisakene president ine ndimati ndithandize bwana wangayi apitirire agwire ntchito bwino koma ndimanena kuti bwana nanga izi anthu akulira tukunjako bwana izi ndiye ndinalankhula pagulu tsopano kuti bwana anthu atachosani ntchito sizinamveke anthu lero ndi amene akudandaulidwa kuti akundivutisa atu ine mafuta atu akulephera lero anthu akusiya ntchito kumakhala pa laini kuyang'ana mafuta anthu akanachosedwa nthawi yomwe ija panalibe vuto tsopano leroli anthu omwewo akuwuzidwa kuti chisankho chikatha ndizakuchosani tsopano anthu chisankho chikatha muzachosa apapa azipanga chani umunthu chifukamba angachuza kuna kuti ndizakumenya mawa pakati apa akakutengera mpeni ndakamamenya ndi chipagera akatenga mpeni chifo wamuchenjeza lero mkuwauza kuti muzachosa chaka chama kapena kuti tikapanga chisankho maumboni wonse ang'ambang'amba aonungaonunga mukapezera kuti upenya munthu akuba munthu akuba iwe ukuba chimomanga dikira ndizakugwira mkucha zimateka no ndiye ine ndikuona kuti dziko la Malawi likufunika mtsogoleri wina akapanga zopusa mbama pomwepo kundende mavuto amene mukuona ine mdziko munomo akuwapangaliza Malawi amene ali ndi ndalama za uchumba amene anthu osauka ndiye pokavota chaka chinochi musakavote foti akupasa misalu osakavota kuti akupasa misalu kapena iye ayi akavota pete ndakuti
amene aja adyazawo ndikukuzani ineyo abale yanga musafere uchewa chifukwa musauka pokapota pa 16 panopo muziwo ndi mukavota tsiku limodzi koma tsiku limodzi lasenza zaka 5 lasenza zaka 5 mwayi umene muli nawo pa ine ndonena kuti ineyo ndili mboma momwemo ndikudziwa kuti uyo awo sikusondidikira kuti abwera sazoza mbomamo azikafufuza kuti alipati ine chimene akundidera ena chimene akundidera mbomamo ena akuyankhula bwanji akuzoni ndikuwadziwa ndikangolowa ndikammanga komanso nyumba zimene akumanga nyumbazo ndikukalandaso inu kaonani pakampani munthu angabandalama nukamanga nyumba anzache amatuo ukamanga nyumba sumangidwa ambiri aziba makamanga nyumba nkona mboma anthu ambiri amaona kuti asidimaba uyo waba wagwagali moto waba wamanga izi ife tikapange ndiye funso kumati bana kodi anthu wasimukwachusa chifukwa chanu mukuluwa banji anthu abwera pa chiongolero chanu ndikumasewerapo kumakunda mahutala kuponda buleki inu mungodandaula anthuwa mphamvu zili ndi inu monga president kuwachosa nkona ndikunena kuti dziko lino likufunika kuti lithamange ine mukandivotera fetereza akuyankhulidwayo palibe zoti ndiza iyo iyayi fetereza wa anthu ovutika kwambiri ineyo ndili nayeso ineyo ndili nayeso chimene ndikulira ndichi ine ndikulira kuti fetereza si chinthu chopangiraso kuti ine mukandisankha ndikupasani fetereza ndi moyo nthawi ya mbuyo ndimagawa fetereza ndeka ambiri mmaona ma TV ndimayenda m'minda kumapereka fetereza waulere omwe wamandipasawo ndawuza kuti kumawayi kwavuta tipangire ni fetereza wamatumba ang'ono ena akuluko mtengo wosika kuti anthu ampeze fetereza tsopano takati kunena nthawi yonseyi fetereza kuti kuyambira kadi lero amba kusisidwa ndiye kumanena kuti abale takoma lero nthawi yonseyi akamavutika fetereza kusisidwa lero iyayi tizimkonda munthu kuchokera pasi pa mtima mukakavota kuvotera Michael Usi mukakavota kuvotera Odias achalibe mulandu nkhani ndiyoti inuyo kunyumba kwanu muzikhala ndi kuthekera anyamata muli apapa mukukula ifika nthawi yoti mukalamba ngati simupanga ndalama pakali pano ukalamba wanu anthu tazimukuyandikani mazuwa chifukwa mulibe chilichonse pamuzo latilola ifeyo kukhala anyamata lero tinapanga sogolo lathu inunso tayo panga sogolo ndi lero musafere uchewa chifukwa uchewa onganakhala kuti uli ndi phindu pa chitukuko cha dziko kapena pa zachipani bwezi akumatenga fetereza kupereka kwa achewawo ngati ndi phindu kwa atumbuka kapena kwa asena bwezi akumapasa koma tonse ndisanalawo kuona ndikunena kuti ineyo ndikatenga boma chimene ndiyachite ndi chani number 1 AMCP anthu abwino amene amaopa Mulungu amene afuna kugwira chilenzeni ndizatenga bwerani tigwire chilo limodzi ATPP amene ali anzeru opa Mulungu ndizatenga zipani zonse pang'ono mmene ichitira timu ya mpira amawali the flame amatenga Manoma Maule Vivo Silva kukhala timu imodzi cream of the cream osakuti kachipandi kanu kokha ayi inu ndinu alimi
osati mukakhala kuti petiza tilandira petiza tigula petiza ayi petereza wochipa anthu agule amene alokutira kwambiri agule wochipisisa. Koma ndikuwuzeni nonse muli pano mukavota molakwika pa 16 mwavota molakwika mukazongomva kuti ena atenga muziwe kuti zaka 5 zozikanda, zaka 5 zolira, zaka 5 zopanda mafuta pa filling station, zaka 5 zopanda chimanga, zaka 5 zoberedwa, zaka 5 zolira. Ndiye ngati muli usinkhu umene wowo zaka 5 zosauka mukalambatu tikalamba. Ndiye tikukupemphani nonse kandi votereni, kavotereni mayi Mang'anda, kavotereni mayi Phiri, chifukwa tikufuna kuti dziko litukule opanda kuyang'ana nkhope. Achewa ndi abale athu, atumbuka abale athu, palibe kuona kuti awandiachewa awandiakuchaku kamuza mali tonse ndikula Malawi. Ine ndibe ndani achewa ni mmodzi yemwe palike ndani wanga. Kwani kuno kosese yanji ino Lilongwe Central ndili kunoko alipo andikenda hapa alipo andikenda hapa chikaocha pakati sangafike, chikaocha pakati sangafike, sikifika ipajani ndafika ndili panopo ndicha kulina kuti pakati panopo ndamaliza msongano sindipita ndipasa ni nyumba ndikagone panopo nikona wina ndikupendeka ninene pano wina ndikupendeka azata ngaula yepo ine ndikulilira inuyo monga vice president ndinokhola chete kuti andile vice president pa 16 pano takavota ndingotanga ritaya zikaja zanga alibe kutipitisa. Koma ndikunena kuti zimene ndikuona ine maofesimu monga mkulu wene zaboma kubomako komanso vice president ndikuti akuluakulu zimene zikuona ine uku ndikama kuchenjezani ngati simumva muzalira siso person kasala pang'ono ukavota koma mafuta akuvuta. Ndiye kodandaula akuti ayipali anthu ena kunokima inu anthu ali kunokimawo akuopsa bwanji osachosa bwanji akuluakulu mulungu akudaliseni musale nitendere pa 16 kavotera mtoto mayi kousi mwazivotera nokha ambuye akusunge mukali nitendere. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.